بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف خير. اليوم جبت لكم تطبيق إن شاء الله يفيدكم. هذا التطبيق فيما يخص تعلم اللغات. أنا أبحث كثير في تطبيقات، ولكن هناك تطبيقات غير مجدية، تطبيقات كما نقولوا مملة، لا تكسبك أي معلومات جديدة فيما يخص تعلم اللغة. ولكن هذا التطبيق صدقوني تطبيق يفيدك، سيعطيك أو يعطي لك دفعة لكي ويحفزك لكي تتعلم أكثر وأكثر. هذا تطبيق تجدونه أسفل الفيديو في صندوق الوصف للتحميل مباشرة بدون مشاكل. كما قلت أنا قبل كل شيء أقضي بعض الوقت لكي أحصل على تطبيق ممتاز يفيد، وإذا وجدته أنه يفيد أقوم برفعه على اليوتيوب ليستفيد منه الجميع. ها هو التطبيق، ندخل عليه مباشرة هكذا. وقبل أن نبدأ، إذ كنت أول واحد شاهد هذا الفيديو، ما عليك إلا الاشتراك في القناة ليأتيك كل ما هو جديد. وإذا أعجبك هذا الفيديو لا تبخل علينا بزر لايك. الآن كما قلت، أولا قبل البداية ها هي اللغات. هنا يعطي لك نعود بالتطبيق لأن التطبيق اشتغلت به. هنا الأكثرية أن التطبيق هنا يساعدك ما هو اللغة التي تنطقها، التي تجيدها، وما هي اللغة التي ستقوم بتعلمها. لما تحمل تطبيق الجديد سيعطيك في الأول الوهلة الأولى اللغة التي تنطقها واللغة التي تريد تعلمها. فأنا أعطيت له بأن اللغة التي أجيدها هي اللغة الفرنسية، وأريد مثلا تعلم اللغة الألمانية، لهذا تجدون اللغة الألمانية. هذا هو في البداية، لأن هذا التطبيق اشتغلت به كثيرا. كما قلت هنا تضغط على Es wird. هذا الخيار مثلا، يقول لك يعطي لك الكلمة بالألمانية es wird. Es wird. وهنا تبحث عليها، أين هي الكلمة التي نطقها، تضغط عليه كذا. هنا بالفرنسية être drôle. كما قلت أنا اشتغلت على هنا، يبدأ معك على أساس أنك لا تعرف أي كلمة ليس لك مستوى مستوى صفر أو مستوى متقدم. أنت تختار الليفل الذي يساعدك. فأنا مثلا في اللغة الألمانية مثلا اخترت أنني متقدم بعض الشيء. هنا بالفرنسية يقول لي être drôle، وابحث عليها لأنني قمت بهذا الدرس من الأول، لا أستطيع الرجوع. قبلها يقوم بتعليمك هذه الكلمات. Spaß machen. être drôle هي Spaß machen. la semaine prochaine، ثم هنا نضغط على Nächste Woche. nächste Woche. هي الصح nächste Woche Normalerweise. normalerweise. Das hoffe ich. واللي الصحيحة هي Nächste Woche. nächste Woche la semaine prochaine. Nächste Woche. richtig، يقول لك Bestimmt. bestimmt. تقول له اوكي alles klar. Miteinander. miteinander miteinander ensemble. تشوف وراي miteinander هي sûrement probablement assurément. ziemlich der Sinn Tennis bestimmt sûrement bestimmt Bestimmt. probablement. Es wird. هنا يعطيك gibt ein was du hörst. es wird يعلمك ثاني الكتابة. es
Es wird. Es wird. Je pourrais. Je pourrais, yani. Ich könnte, ça c'est le passé. Ich könnte. Es wird bestimmt großartig. Alles klar. Es wird bestimmt großartig. Ça sera génial. يعني ça sera génial. Miteinander. هنا لازم الكلمة اللي حكمنا عليها miteinander تكتبها mit ein ça sera génial. sich betrinken, sich beruhigen, es wird bestimmt großartig. هذه معناها. Es wird bestimmt großartig. Nächste Woche. Nächste Woche, ça c'est la semaine prochaine. Nächste Woche, تشوفها مكتوبة هنايا واش قال. Normalerweise beruhig dich in dich nächste Woche. هاي nächste Woche. هنا يعطيك بعض يعني النقاط التي حصلت عليها. تضغط هكا تخرج ثم تضغط على هاي الكلمات التي تعلمتها. Spaß machen. فهمت؟ Ich könnte, je pourrais, miteinander, ensemble, nächste Woche, la semaine prochaine, es wird, ça sera, ça devient, bestimmt, sûrement, probablement, assurément, es wird bestimmt großartig, ça sera genial, genial يعني. Donc, نزيد الكلمة. Schaust du dir heute Abend einen Film an? Schaust du dir heute Abend einen Film an? Schaust du dir heute Abend einen Film an? Est-ce que tu vas regarder un film ce soir? Est-ce que tu vas regarder un film ce soir? Ou bien est-ce que tu vas regarder ce soir un film? C'est la même chose. Wir können nächste Woche ins Kino gehen. Wir könnten nächste Woche ins Kino gehen. Nous pourrions aller au cinéma à la semaine prochaine. Wir könnten nächste Woche ins Kino gehen. Alles klar. اوكي هنايا يبدا الدرس. Est-ce que tu vas regarder un film ce soir? Wann fährst du ab? Habt ihr gestern das Spiel gesehen? Schaust du dir heute Abend einen Film an? هذا هو يعني الإجابة. Was willst du in deinem Leben erreichen? هنايا هذا الصحيح هو schaust du dir heute Abend einen Film an? Schaust du dir heute Abend einen Film an? Nous pourrions aller au cinéma à la semaine prochaine. بالإجابة اللي مكتوبة هنايا ins Ausland gehen. يعني tu vas aller à l'étranger. Ich könnte nicht mehr essen. Je peux pas manger. Je ne peux pas manger. Wir könnten uns betrinken. يعني on peut ou bien on pourront nous pourrons boire quelque chose. Wir könnten nächste Woche ins Kino gehen. هو هذا. Wir könnten nächste Woche ins Kino gehen. La semaine prochaine. Das ist nächste Woche. تحوس عليها nächste Woche. Hier. Nächste Woche. Er geht heute Nachmittag in ein Museum. Er geht heute Nachmittag in ein Museum. Ça c'est, elle va aller à un musée cet après-midi. Er geht heute Nachmittag in ein Museum. Okay. Wir können nächste Woche ins Kino gehen. Nous pourrions aller au cinéma la semaine prochaine. C'est pas aller à l'étranger. Nous avons hâte de vous rencontrer. Il va aller à un musée cet après-midi. يعطيك بالفرنسية وانت تبحث عليها باللغة الألمانية. Es geht heute Nachmittag in ein Museum.
Er geht heute Nachmittag in ein Museum. Wann fährst du ab? Quand est-ce que tu vas partir? Wann, quand? Wann fährst du? Est-ce que, yani, wann fährst du? Fährst du, yani, c'est partir ou bien voyager. Quand est-ce que tu vas partir? Wann fährst du ab? Es wird bestimmt großartig. الآن شو رجع بينا للدرس الأول. Es wird bestimmt großartig. Ça sera génial. Quand est-ce que tu vas partir? Wann fährst du? Woran denkst du? woran denkst du? يعني de quoi pensez-vous? Bien, de quoi penses-tu? Was willst du in dein Leben erreichen? Qu'est-ce que tu vas obtenir ou bien qu'est-ce que tu vas comment dirais-je? Qu'est-ce que tu vas faire pour gagner le but dans ta vie. Maak deine Freunde Comedian. يعني هنا يقول لك est-ce que ton ami aime la comédie. هنايا quand est-ce que tu vas partir? Wann fährst du? Wann fährst du ab? Wann fährst du ab? Schaust du dir heute Abend einen Film an? Est-ce que tu devais lui dire ça? As-tu déjà vu qu'en Angleterre? Est-ce que tu vas regarder un film ce soir? Ou bien est-ce que tu veux parler de ta santé? Ça, c'est ça, là. Schaust du dir heute Abend einen Film an? Seulement, probablement, assurément. On va appuyer sur les trois parleurs. Et la bonne réponse, on va le sélectionner. Bestimmt. Bestimmt. Peinlich. Peinlich, c'est Tennis. Tennis. Tennis, bestimmt. Bestimmt. Peinlich, c'est comment dirais-je, c'est peinlich, c'est en français on dit c'est vraiment comment dirais-je, quelque chose qui n'est pas bon, hein? Quand ça se passe quelque chose qui n'est pas qui te plaît pas, donc on dit peinlich. Donc, et ça, Bestimmt. bestimmt, c'est sûrement, probablement, on continue. Bestimmt. C'est richtig, das ist c'est juste. Es wird bestimmt großartig. Das wird bestimmt großartig. Naya, tu vas arranger les mots en ordre. Es wird bestimmt groß. Bestimmt. Bestimmt. On va chercher bestimmt. Sûrement. Bestimmt. Tu vas écrire bestimmt. Pardon, je fais une faute. Comment j'ai fait? Non, c'est pas comme ça. Voilà, c'est avec deux F, j'ai oublié. Donc ça, c'est la note ici. Et c'est toujours les mots que tu as déjà appris. Bestimmt, es wird bestimmt großartig. Bestimmt, sûrement, probablement. Es wird bestimmt großartig. Ça sera génial.
Schaust du dir heute Abend einen Film an? Est-ce que tu vas regarder un film ce soir? Wir könnten nächste Woche ins Kino gehen. Nous pourrions aller au cinéma la semaine prochaine. Geht heute Nachmittag in ein Museum. Il va aller au musée cet après-midi. Wann fährst du ab? Quand est-ce que tu vas partir? Ou bien, quand est-ce que tu vas voyager? Donc, on va appuyer, et ça c'est une autre page. Ça sera génial. Tu vas chercher, ça sera génial, où tu trouves ici, par exemple, les mots qui donnent la signification, ça sera génial. Es Es wird bestimmt großartig. Geht heute Nachmittag in ein Museum. Ça, c'est la répétition. Donc, Wiederholung, ça, c'est la répétition pour ne pas oublier les mots que nous avons appris dans cette langue. Nous pourrions aller au cinéma la semaine prochaine. Ça n'avait pas de sens. Il va aller à un musée cet après-midi. Voilà. Schaust du dir heute Abend einen Film an? Schaust du heute? Donc, on va écrire la phrase. Schaust du heute Abend einen Film an? Und das. Oder schaust du heute Abend einen Film an? Oder schaust du dir? Manchmal, il y a l'article dia, schaust du heute Abend einen Film an? Schaust du dir heute Abend einen Film an? Schaust du dir heute Abend einen Film an? Schaust du dir heute Abend einen Film an? Okay, alles klar. Geht heute Nachmittag in ein Museum. Voilà, ici on va écrire cette phrase. Geht heute Nachmittag in ein Museum. Wir sprechen später miteinander. Wir sprechen später miteinander. Wir sprechen später miteinander. Nous, ici en français toujours, nous parlerons plus tard. Ça, c'est. Est-ce que tu vas regarder un film ce soir? Là, tu vas chercher la phrase qui ressemble à la phrase en français. Schaust du dir heute Abend einen Film an? Celle-là. Schaust du dir heute Abend einen Film an? Wir können nächste Woche ins Kino gehen. Wir könnten nächste Woche ins Kino gehen. Nous parlerons plus tard. In 2 Stunden. Wir sprechen später miteinander. Wir sprechen später miteinander. Wir sprechen später miteinander. Donc ça c'est... Schaust du dir heute Abend einen Film an? Et ici tu vas écrire aussi la phrase en bas. Donc moi ça c'est... يعني هذا اللغة الألمانية هنا. أنا أعطيت قبل من أبدأ التطبيق في تثبيته أعطيت بأني عندي بعض المعلومات يعني شريط بسين كما نقولوا متقدم يعني كما نقولوا ليفل 2. إذا لا كنت لا تعرف أي كلمة فتقول أنه ليس عندي أي معلومات يعني ليفل 1 أو مستوى 1. وهكذا كل يوم تتعلم كلمات، تتعلم الجمل، تتعلم لا برونونسياسيون كما قلت. وانا عملت فيديو على لا برونونسياسيون. هي كل شيء اول بتعلم اللغه لازم تكون تتعلم لا برونونسياسيون، سيتادير
savoir lire sans comprendre. يعني tu vas prononcer les mots comme il faut. يعني donc par exemple si tu lis une phrase en allemand, يعني il faut en ce qui concerne la prononciation لازم تكون تتقنها باللي تهدرها. يعني comment tous les lettres, parce que les lettres en allemand c'est pas en français, donc savoir lire sans comprendre, معليش, sans comprendre. Après tu vas chercher les mots dans le dictionnaire, comment s'appelle ça en allemand, comment s'appelle ça. Donc après la grammaire, après la conjugaison, donc petit à petit يعني بشوية تبدأ تكون في لا لونغ تاعك. يعني وهذا اللي يليق لها مداومة. دونك لا كونتينياسيون توجور لازم كي تستعمل هذه لابليكاسيون تستعمل 1 heure par jour, donc c'est déjà beaucoup, c'est bien. وفيه سي فريمون هذا يعطيك تقدم مليح لما تستعمل هذا 2 semaines 3 semaines تشوف باللي راك تاميليوريت, يعني تحسنت في اللغة. اللي إذا واحد كان وتوجور ان كايي ان ستيلو écrire toujours les mots, écrire كيما راهم هنايا, ماشي غير طابي هنايا كيما راه في لابليكاسيون, كيما راهي موجوده هذه لا فراس هذه تكتبها وتكتب لا تراديكسيون تاعها اون فرونسي ولا اون عرب كوم تو فو كيما يقولوا. انا عجبني هذه لابليكاسيون كيما قلت, ما عليك الا تستعملها كيما قلت. وهذه لابليكاسيون قلت لك يبدا معاك كيما تحب. انا بديت شويه باللي متقدم, تحب ولا بلو افونسي ولا زيرو, يعني النيفو ما عندك والو يبدا معاك ثاني. يعني هذا هو التطبيق اللي حبيت نقسمه معكم. والسلام عليكم.